Itinagan ti Ama. Napalabas. Napandabugi ken Don Leon ijay simbaan. Takayat amaamuan ti Don. No at dakit dinagbasak-basak ijay. Ngem dagiti lang pulis anabilin niya agbantay ijay tinadanon da. Iti sa Balya Bangir. Sinawar da Monica ken Yaya Ising dagiti barangay iti Ilida a San Bartolome. Ket nasarakan da ni Simon. Ti lalaki amang guy-guyugoy kadagiti umili nga agdalos ken mang taripato iti simbaan ti San Bartolome. Iti may sa agundaway nagrana da Jefe Salvador ken Don Leon. Itagagayem denggen nyo tituloy ti Nobela tayo anapaulwan. Itinagan ti Ama. Anya ti mapaspasamag ditoy, Hepe. Saan mi aninamnama ti umayo dito Don Leon? Si kakit di mat, Hepe. Nagadayo ti sumpat mo. Anya ti mapaspasamag ko na. Agdaldalos dagiti umili, Don Leon. Panagkunha, inton Domingo, marugyan manen ti panagdaydayaw iti Dios dito'y simbaan ti San Bartolome. Anya? Kasayatan siguro no umay kayo met, Don Leon. Bareng mapakawan dagiti basolyo. Anya? Oo, Don Leon. Amang ano kagura daktukit din. Rap-rapakan kayo laing. Hepe? Saan anasaya at tikas jay arabag mo? Laglagi pa, awan ti tao nga awan basol na. Ha? Itagon daway, Hepe. Asino nga takadata, ti ad-ad da arumbang nga agkid daw iti pamakawan iti Diyos. Don Leon. Di mat itay nabiit, adda sumagmamano abiyag akinitel mo. Ha? Don Leon. Inaramid ko laeng ti pagrebanak. Kriminal dagijay. Kiso kriminal, kiso saan? Adda karbangan da iti patas alinteg. Linteg ti tao, ken linteg ti Diyos. Iso nga an nadamdag iti irabrabak mo, Jefe Salvador. Tani, nagbalateken ken kati kinunam, arabak mo kanyak. Talagsak kayon sakit di. Talaga, Buki. Tagasano, nagbanag aneng dayjay a Jefe Salvador. Anya ti kayat mo asawen, amo. Ti kurana, matnagag iti apan na? Saan akas kinkwa na laing ti makabisto kanyak? Nalaing no nalaing a pulis ni Jefe Salvador. Nasirip no nasirip. Ngem, adupay tilamutin na nga innapoy. Sakbay a pumatas iti kikit ko. Agyaman kiti, taad dati kayat ko adoktalen. Tano saan? Nabayag kuman at timangat iti barsanga. Dayjay nga ginlalaing a pulis. Panagkunak, nakita nga ta ni Papang ikaadata dito. Saan mat siguro? Di naman nakita tilugan ko ta nakaparada ijay likodan ti simbahan. Apay, nanaising? Agtib-tibbayo wala sang ko. Apay man. Iti kastoy nga aramidin ta Anya kalakid din aya. Awan mo tidakas nga aramidan ta? Iso asaan arumbang nagdanag ka? Amangan no agat-atak matunkan ka ni Jefe Salvador. Mabalin ka di. Amangan no anya pa'y timaaramid ko kan ka.
Leon. Laglagi pa masyak ti asawam, Chona. Siyak ti rombeng nga ayunam. Saan arombeng nga agsauka iti maikontra kanyak. Nalawag ka di! Pasensya ka na, Leon. Ngam kayat kala kumapalagipan. Abalaagan. Awan ti amom, Chona. Iso adi nagpakibyangan. No damagag to opinyon mo. Iso, agsauka. Ngam no saan? Di ka laengan makibibiyang. Saan kami nagbalag, Simon? Agyaman ak Monica. Dakkel ti na itulong mo. No saan nagapukan ka? Saan ang maidaras ti pan nakadalos ti simbaan? Awan anyaman na. Wan gayam. Asino ka diti agbalin ako raparuko diti simbaan? Mamuan intong Domingo, Monica. Ay, sayang. Kunak no kakuyog mon asimbang pat ditoy. Ah? Ala, patuluhin mi nga rodan kaniyaya ising, Simon. Sige. Sige, Monica. Agannad kayo. Saan ako mga umayita dito yung munisipyo? Tawan mo ti aramidag. Ngam gapoy ti kasjay ang napasamak kada kami kanilyo ni Jabalay. Kay kayat ko laangan ti kadak ditoy. Ngam ti dumakkel pa'y ti susik mi. Naimbaga orasyo. Mayor arrogante. Kamin! Dumanon ka ditoy. Agyaman ak Mayora. Siyak ni Simon Villamara. Mayor arrogante. Maragsa ka nakamakamamo ka din ka, Simon. Sige, agtugaw ka. Agyaman ak Mayora. Ita, anya ti maipaay ko kan ka, Simon. Chief, awag launay ti mapagtalkan nga asit tayo. Anya ti madamag, Mendez. Adda ita iti asidag ti balay, ti maatap agan runner dito'y San Bartolome. Anya pa lang aro ti urayan tayo. Agtignay tayo. Matungpal, Chief. Kartingam, umungam dagiti kakadwa. Tapno mabilin ko idaan na impag. Kalpasan na, mapantayon iti nasao a lugar. Papa, Iha, adda masapol mo. Papa, pakawanin na ko ma. Ada sinalungasing ko abilin mo. Anya dayta? Napanakidya simbaan, Papa. Anya? Iha, di mat imbagakan ka a delikado ijay. Saan, Papa? Ngamin, ado kami mat anapan. Nagdalos kami ngamin ijay. Iha, Kinapudno na, Papa. Nakita ka pa'y anapan ijay? ha? Iso na laang tapimanaw ka matla adagos. Apaman ang nakasaritam ni Hepe. Ay, Pangasim, Papa. Di nakumanlapdan ang mapan iji simbaan. Nang runa no addanton ti kora paroko amang taripato iji simbaan. Ngamin, masansanton ang mapanak mat ijay. Men, take your position. Mendez, follow me. Bun, Chief. Da kayo. Itiday dya banda. Move! yes sir! Mendez, agsipot ka na yung baga. Matungpal, Chief. Chief! Palpaltugan na tayo! Men! Open fire! Amo, dako sa damag. Apay, Bogi. Rinaut dagiti pulis tayan damin nyo. Anya? Madama itan tirangat. Kasanon dagiti igam nga dayjay? Binilin ko ida nga ilibas da, amo. Natalaga ka mailibas da dagijay. Kaputa at da underground na dayja abalay, ngagturong ijay karayan. Sapay la ko mga rodawan ti may sagmak wenno makamagkadakwada. Sapay la ko ma, tamakalibas da amin. Men! Ceasefire! Ceasefire! Move! Sarkan tayo ti pasdek!
Ngem agan kayo lang. Yes, sir. Mentes, ije kayo bangir. Move! Matungpal, Chief. Oh, sapay la kuma. Taadda na saya at apagbanagan dito apag nami. Papa, apay adi ka makait na? Ah, Ada ka di parikot mo, Papa? awan, iha. Anya ko mga iti parikot ko. Nakadkadlaw ngamin, Papa. At dalaki timang borboribor kan ka. Iha, di na ka di pagkadanagan. Awan ti parikot ko. Sigurado ka, Papa? Wen, iha. Ala, si ka nga ti makaam mo. Ngam na ada parikot mo. Mabalin mo nga ibaga kanya. Bareng no adda maitulong ko, Papa. Chief, awanin apulos tinasarakan tayo dito, abalay. Imposible. Naglaingan dagi jay. Ta nakalibas dakit din adi tayo ammo tinagnaanda. Wen nga rod, Chief. Agsawar kayo. Nasken amaamuan tayo. No nagnaan dagi tinaglibas. Move! Chief, kasano itan? Saan tayo apumanaw dito eh? Amuan tayo no anya tinapasamak. Nasken amaamuan tayo. No sa dino tinapanandag itinakaranget tayo dito eh. Imposible nga na makalibas dalatan. Asaan tayo manlaan na siputan no napananda. Matungpal, Chief. Ala, agtignay kayo amin! Ma'am Chun, anya ka di ti mapaspasamakan ka. Madi ka di pailaang tiriknam. Madandanagan ising. Gapu iti anya, ma'am. Iti mapaspasamak ita. Ha? Maamakak. Amangan no anyakit di ti mapasamak. Amangan no adakala at anakaro apagteng adumteng kada kami. Adi mi mapakadaan. Tsak amo no kasano apatig maanak ni Leon. Agasawa kayo mat, ma'am. Kasari tayo itinalapat, ah. Sa bali ti ugali ni Leon, ising. Maputeng kenkwana. Anya ti parikot ni Chona, may papan ka ni Don Leon. Gagayam di uliwayan na denggan, tituloy ti Nobela tayo na pauluan. Itinagan ti ama! Napalabas. Nagsarak da Don Leon kan Hepe Salvador iti simbaan. Nasair tirik na ti Don, iti imbaga ti Hepe. Ngem nasirib da itoy, iso ang nagbalatak matlaan kan ni Hepe ti amin. Iti sabali a bangir, nagbaligi da Monica kanyaya ising, ket nasarakan da ni Simon. Ti lalaki amang guy-guyugoy kadagita agindag, nga agdalos ken mang taripato iti simbaan. Kabayatan na, nadlaw ni ising nga dati mang burburibor ken ni Chona, iso a kinasarita na daytoy. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti ama. Ma'am Chona, anya ka di ti mapaspasamakan ka. Madi ka di pailaang tiriknam. Madandanagan ising. Gapu iti anya, ma'am. Iti mapaspasamak ita. Ha? Maamakak. Amangan no anyakit di ti mapasamak. Amangan no adakala at anakaro apagteng adumteng kada kami. Adi mi mapakadaan. Tsak amo no kasano apatigma anak ni Leon. Agasawa kayo mat, ma'am. Kasari tayo itinalapat, ah. Sa bali ti ugali ni Leon, ising. Mabuteng kenkwana. Amo no kasano ang makaumat ti asawak. Nakaro. Iso ang maamakak amang kontra kenkwana. Amangan no anyakit di ti aramidan na. Ngam aramidak ti amin awagas. Bareng numabawin ko pa'y ti asawak. Tadyak mo't kaya nga agnanayon akas jay ti kababalin na. Kita na ito, Chief. Dito'y lakit di tinagnaandag iti rinaut tayo. Sigurado da ita, Chief.
Naskan asarkan tayo mati underground. Chief? Saan arumbang ang makalisi dalatan? Amom dayta, Mendez. Wen, Chief. Tidad duma. Agbati ditoy. Yes, sir. Agpaliw kayo iti aglawlaw. Yes, sir. Da kayo. Sumurot kayo kada kami kini Mendez. Yes, sir. Sarkan tayo ti underground. Kinapudno na iha, napan iti opisinak ni Simon Villamar. Kasta ka di, mama? Wan, impaka muna ti panagnaednan iti simbaan. Mama, Isunsamot ti naibaon nga agpaay akura paroko dito'y San Bartolome. anya? Imposible, mama. Saan ka di nga ubing unay ni Simon nga agbalin apadi? Diyak maibaga, iha. Ngam kasta ti panagawat ko kadagiti imbaga na kanyak. Mama, Ngam maamuan tayon to intong Domingo. Tasigon ka ni Simon, mangrugi manen ang maaramat iti misa ti simbaan dito'y ili tayo. Kat pakaragsakak dayta. Tatalagamat nga adun ti imadayo ti rikna na iti Diyos. Manipod nagraira ti kinadakas dito'y ili tayo. Dito'y kayam ti sumalputan ti limod adalan. Manipod iti rinaut tayo abalay, Chief. Anyan. Nasirib at talaga dagiti managdakdakas. Ammo dati aramiden da. Chief? Talaga nga organisado da. Iso asigurado ti amin atignay da. Dahit atiga po na. Nuapay amarigatan tayo amang ripuog kadakwada. Ngam addan tumit lang gundaway da, Chief. Sigurado da ita, Mendez. Saan tayo nga itulok akanayon amakalisi da itilinteg. Nasken amadusa da. Kang runaan ng ti utek, ti grupo da. nakita mo't ni Simon saan ka di, haya ising? Wan, Monica. Langhan na ka di ti may isang apadi? Naalumamay ti panagsaunat. Isu a posible dayta. Ngam saan tayo asigurado? Nagsayang matan na bilang laan. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Monica? Ha? Awan. Awan niya, ya ising. Lipatan mo na anyaman, tinaibaga. Kawawag lang na ni Minyong, amo. Anya ti madapag. Ayusan ti amin. Awanan ti parigot. Naipaknidan dagiti armas. Awan na polos, tinaduktalan dagiti polis. Nasaya at no kasta. Tilang dagi sayangay. Kat jay hideout, anaduktalan dagiti polis. Napintas ti lokasyon day jay a hideout, amo. Ngamin, agturong ijay karayan, ti limod adalan na paglibasan. No bilang ta darhead. Amin mat dagiti pinaaramid tayo a hideout. Adalimad adalan anayranta. Saan aya? Pudno day ta, amo. Isuabaybay amon dayjay a hideout. Bogi. Nalabit at talagaan na pudutan dayjay iti imatang dagiti pulis. Isuakas jay. Amo. Ti importante. Naipanaw dagiti armas tadak kalagatad ti balor dagijay. Ken awan tinatiliw dagiti pulis. Taiti kanito ang mapasamak dayta. Agpaggadlaki ti grupo. Asino ti akin kuko ay ti dayjabanay? Inimbestigaran nyo kadi. Wen Mayora. Ngam lading itak nga ibaga. Nabayagan na pimusay ti aking kukwa iti day jabalay. Anya? Rumrumwar iti investigasyon. Anabayagan nga abandonado day ja lugar. Perpekto a lugar. Tapno aramiden nga hideout dagiti managdakdakas. Kastagayam. Talaga na iranta pagbalinen da a hideout day jay. Ngamin. Naigagara na paaramidan iti underground. Anagkamang ijay karayan.
Kat ijay lakit iti naglibasan dagiti rinaut mi. Hepe Salvador, sapay la kumata iti mabiit. Masulbaryo dagiti parikot a mapaspasamak dito'y San Bartolome. Ikagumaan mi, Mayora. Aramidan mi ti amin. Tapno na dardaras a masulbar dagito'y aparikot. Anya ti maypay ko, Don Leon. Ama mo naggaya man. Nagdamag-damag akon kadagiti lumugar, Don Leon. Isu nga amok ada kayo ti asawa ni Mayora Rogante. Naimbagdam, ma'am. May sasalodsod, may samet asungpat. Asino ti padi a may destino dito'y San Bartolome. Don Leon. Asino? Siya, Don Leon. Sika. Siya ni Father Simon Villamar. Tinaibawon nga agpaay akora paroko dito'y San Bartolome. Aburido ka, Jeff. Madlaw day ta. Pampanunutak ngamin. Nuan niya ti kasayaatan a maaramid. Tapno masulbar iti kabiitan a panawin ti parikot. Mendez. Jeff, Ngam saan nga agnanayon nga umayon kadakwada ti gundaway. Amok adumting tumatlaing ti kanito. Amadoktalan tayo ti may papan kadagiti kabusor. Jeff, amo tayo met amin. Saan asinsinan ti sindikato nga agop operate ditoy? Amok dayta, Mendez. Ngam sa anak amabuteng. Ha? Pan nakabagi tayo ti linteg. Pagrebangan tayo asalwadan ti linak ken kapya, iti sa dinuman apakay distinuan tayo. Ipatungpal tayo nga ro ti linteg. Nga uray pay kay papananday ta, nga ibwis tayo ti bukod tayo abiyag. Domingo hinton bigat. Kauna nagundaway ang mga ngayak iti misa dito'y San Bartolome. Amok asana nalaka nga lukuyen manen, dagiti agindag dito'y. Tapno agdayaw da iti Diyos. Tasigun iti namwak. Agrairan ti agduduma a kinadakas dito'y San Bartolome. Agraira ti krimen. Sugal. Droga kanda dumapay. Ket ipasimudag day ta tinasang petak alang ato'y simbahan. Talaga na baybayanen. May baglakit din. Tanasingpet ni Monica. Ket isu tinang tulong kanyak anagkalap kadagiti nagbalin a katulungan mi. Anagdalos ken nagisimpay ti simbahan. Simon? Monica, si Kagayam. Umay ka. Anya ka diti kayat asawan da ito eh. Apay akas ta ti suot mo. Ha? Apay, anya ti madi iti suot ko. Ko. Kayat ko lang ang maamuan. Si kakaditi agpaay akura paroko diti San Bartolome. Wen, Monica. Anya? Ket ulitek tagyaman kan ka. Dakkel tinaitulong mo kanyak. Tapno maisimpati simbahan. Apag isulaunay iti kaunaan a misa nga angayak intong bigat. Amumun no sa dino ti pagrondaam, Mendez. Wen, Chief. Sikan ti makamo amang pili iti kakuyog mo. Siya akong timakamoy ti dayta, Chief. Kadda kayo ngay. Asino ti kadwayo? Di nakpagdanagan. Kayat mo asawan, Chief. Agmay may saka nga agronda. Makamo ditan. Apay no kuyugan kalangan, Chief. P.U.1 Mendez, nalpasan ti saritaan. Adda na ito ka pagrundaam. Chief. Di nakpagdanagan. Kabalak asalak niban ti baging.
naggapo ka ijay. Owan, yaya ising. Kat, apay nga rod akas tatidjar mo. Agpay sugayam, yaya ising. Ti anya, May saapa din ni Simon. anya. Day ta tinapanagnagak iti ipapan ko iti simbaan. Kas tagayam. Apay nga rod amalmalday ka. Awan, yaya ising. Sigurado ka? Imposible akas ta teacher mo no awan ti makagapo balasang ko. Awan, kunakmat yaya. Iso ati naklata ko man ikaskaso. Nauli magtaglaw lang. Isu anas kan nga aganadak. Ang mga nuadakit di mat kabusor iti asidag ko. Nudaduma. Ti makatitilang aki nauli magtaglawlaw. Kat mangipasimudaag iti bagad. Isong aganadak. Ijay abanda ti papanak. Agmay may sak nga imay ditoy. Isong ay kagumaak ti aganad. Tano husto ti atap kung adda kabusor ang nagsubli iti daytoy alugar. Agpaggadak lakit di. Sumrekak matlang iti pasnek. Iti kasta. Hops! Anya ti pagpanagan ni Inspektor Salvador iti dayta gundaway. Gagayem di uliwayan adenggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Iti NAGAN ti ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni Jun Rebotaso. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Agiyaman kami iti ingkay panang tarabay.